Penang an atum ke chini-ikpo, laso adim along. Hala pan damlote bojar po. Kardom jirpo jirpi atum, nanglitum kedam abang Guwahati to Dongka tangho, Baithalangso tangho, train pen vangve pulote bus traveler pen sitame kevang abar side do. Dongkamukam pen council bus do sitame pini neli phone call lo, pini ke Guwahati damde amatsi neli traveler alongsi nangkedun. Traveler stand abangke Khanapara alongsi do, hadak pen ke tame 12 pensi nangkebar bar. Amatsi pini abangke traveler pensi neli heman paleji pu. Non neli kedo lake Khanapara along. Lahelo ya, Khanapara along labangke aphrang ho la-an damdelote flyover do, lapu lapu nat lote Jorabat, lapu Diphu, Hojai, Nagaon kedam thulo. Lapen station pulote lahelo ya. Lapu ke traveler stand lo. Lapen council a-bus haihui ke. Oh, lapu alongsi pasang sang ya, hala pandal haihui kemathu. Lapen lahai abangke Tezpur, Nagaon, nane Jorhat kedamji bus angse lo. Lapu abangke ISBT lo, ho la aphrang ke flyover lo. Lapen non abangke neli ladak stand along, mate traveler alongsi damlo ladak. Guwahati to Baithalangso. Non abangke neli adim nangpaklangpo dei, lapu holo stand abangke. Lahai helo jo. Jo, lang-ik tame nanglitum theklonglo, penang an a-traveler ke daksi pasanglo. Labangke Baithalangso kedamji traveler lo, nanglitum lang tame amen pangthek tame. Pen hapu ta dolang, Tezpur, Nagaon kedamji a-traveler lo lahai abangke. Labangke Karbi Anglong kedamji a-traveler lo. Neli kachini ateng pulote, non abangke ladak pen abangke ihumret lang, ne ketheklong mate kachini abangke Karbi Anglong kevang a-traveler, kedam chevang a-traveler, ihumret lang neli ketheklong. Nanglitum jongsi Guwahati pen Baithalangso kedam kevang traveler a-stand chini ingtung pulote lahelo. Lapen council a-bus tame Dongka pen Guwahati an do, sitame kevang padak jai titi, vangvedet titi, pini tame vangvedet council a-bus. Amat neli abang tame traveler pensi non kachedam thupo pulo Baithalangso an. Arni ta sopik, nanglitum lang tame. Non abangke ladak pen kebarpo pulo, a-time abangke 12. Laso gari ke 12 pen kebar bar, lasi non abang kedampo ladak pen. Non alo nangpaklang nang pede. Isi ave. Isi abangke ave, train dei. Interior abang lo. Jirpo lapen jirpi atum, non abangke traveler sitame hadak stand pen nangbar-etlo, sitame non tame Khanapara alongsi dolang. Lapen aphrang an namchet pulote flyover lepo, ade pupo flyover. So arum flyover arum lut choksi U-turn kori po. Lahelo, nanglitum tame lang tame, lahelo Khanapara flyover lo. Lapen non arum lut chok pen U-turn kori po. Lapu ar-inat dam pulote lake 6 Mile, Downtown, Ganeshguri pupo. Lapen non lapu ar-inat dam pulote ilitum Karbi Anglong kachevang atovar lo, mate Nagaon nane Tezpur kedam atovar lo. Non abangke Khanapara angkang mate Khanapara alongsi dolang, lapu pajar tingchen amatsi dam ulu nangnak ason lo sitame kali. Lapu ta do, lapu ta do ma atovar, lapu nang parchedam vetvet, kedam kevang belek, kevang belek, lason do amatsi non abangke kachedam abangke lapu nang pakek nangkoklo. Dak pen tame Nagaon nane aroha damji pulote dak pen tame traveler along lapen Tata Magic along nane Jagiroad haihui an paleji pulote Lapen aphrang an damchet loklom hadak tame super bus, nane Tezpur, nane Jorhat, Dibrugarh kedam super bus tame hadak pasang unji, dak pen aphrang damchet lote nangtum theklongji, neli nangpaklangpo kadokave aphan tame. Aphan tame Khanapara lo, traveler stand pen adung helo, lapu jang gari stand mate nang parking stand lo, la flyover bridge adung pen. Ladak ke bus kapasang haiji adung lo, ladak ISBT pen dampo, ladak si kapasang sang kadokave bus tame. Jorhat punoi, Tezpur punoi. Lapen non abang pulote nelitum Khanapara pen nangpar-et pen labang ke CRPF atum a-camp lo mate defense atum a-camp lo, lake RV nasi thek-ong longji nanglitum Karbi Anglong dam chevanglo pulote. Lapen nanglitum tovar tame lang tame mepik lapen gari tame chethap mepik, tovar me-ulo pulote. Karbi Anglong ta lason pulote kedam vang la-an sungsedetji, 1 ghonta adim sitame, 30 minute la-an an chelerokji, Diphu to nane Hamren pusitame chedam chevang mesenji pulo, lason atovar le bonai asonte. Jo, nanglitum tame langpontha. Tovar ko-an one keme kedam kevang transportation sitame. Lapen jirpo jirpi atum non abang pulote Jorabat le kaikai lo. Jorabat kelepo pulo. Lapen ladak council abus tame chetonglo. Diphu to Guwahati abus chetonglo Jorabat along. Lapen non abang ke Jorabat pen nangbarthu-et labang ke. Lapen jirpo jirpi atum non abang pulote nelitum Sonapur sitame kelepo, non abang ladak turning dopik, ladak lo, so-angden lo. Asapso dap chelote dhaba hini tame puponpo. Non abang ke Sonapur la Arleng la turning along lo. Nangtum tame lang tame. Lapen non abang pulote Sonapur tame nangle-etlo, lapen arep arai dhaba do-i, nanglitum kecho kejun avarsai doji, sitame tangka abang kenangsot, tangka abang dak abang ke thepik dhaba along pulote di, nane hotel, normal hotel along sa kep pota dak ke 50 mate 100 lason yo tangka do-nang, keplang atum, keduk atum aphan kali, poisa le dolo pulote keduk atum ta choi chodamlo, sitame tangka nangkok mati di amat lalo. Dak abang ke ador sopikpik, kejun pen longledet titi. Lapen Sonapur pen abang thuche amatsi puthot council gari aphan tame ako chetongdun chuloklo, amo aphi si do, amat la nangpapar, amat nangpapardunche amatsi non abang ke aphi aphi dunbomlo, nanglitum tame theklonglo, aphrangsi dolo council abus ke. Lapen jirpo jirpi atum non abang ke nelitum Amsui atovar nangsui-etlo. Amsui si non dambomlo. Nanglitum lang tame, habit piklang, tovar ta mepik kali. Sitame lapusi chuhilat bomlo. Lapen ke non abang ke Amsui lo. Non itum kopi apor nangkuri dunloklo, labang ke Amsui lang-ik tame, student dopik. Finally, jirpo jirpi atum non abang ke Boijalangso nangsun-etlo, sun-et pen aking pen vangbom amatsi. Agari pasang abang ke hula lapu Delong Parai si pasang, main town along pasang namdedet, amatsi ne keng dambom. Non Delong anlo, nanglitum tame langtha. Lake labang ke Voithalangso Karbi Langpi adelong lo, kadokave tame penang an tame chini-ikpo laso adelong. Bojar po. Akorong pik arliso pik non het nangkelang lang. Ringting rim mate arni sampiklo. Gari pasang abang ke hala puna Delong Parai ansi pasang, lapu main town an abang kedat, non abang ke neli ne keng pen abang mi ermat si ladak an puthot hem an pali thuji gari chonghong thulo, ladak si neli ako chethap dun thupo. Lak, oh, mane lak le gorom pik amatsi. Keni abang ke thok sorli.